Wassalatu wassalamu ɛala rasulillah. Aytmaten tayesmatin i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi, daxel tmurt, berra n tmurt, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ɣer nnuba-nwen tacerɛit, deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, yettɛedday yal ddurt i teswiɛt-agi bac ad tesqerdec sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-iṭṭaɛen ar tcerɛit, i d-iṭṭaɛen ḥetta ar awellah d nnaṣayeḥ, ncallah, d ayen ur bexlen ara lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ d ddakaṭir-nneɣ, yal ddurt s lewjabat-nsen imeɛnen i d-ssukkusen, i d-ttawin i tafat n tcerɛit akked ṣṣwab d lmeɛqul deg wayen i nettedder deg umeddur-nneɣ yal ass. Inebgi-nneɣ i tikkelt nniḍen, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Yes-k yerḥem lxir, barakallahu fik, ssalamu ɛlikum. Nnuba n wass-agi, sswal amezwaru, yiwen gma-tneɣ iceggeɛ-d iseqsi-agi, yenna-yak, lɛaqiqa. Acu lḥukm n lɛaqiqa? Hal nettat d lwaǧeb, d lferḍ, d ssunna, neɣ d ḥaǧa kan akka xfifen? Acu-tt lɛaqiqa? Netta d lweɛda-nni ixeddem akkenni, ticki ad d-ilal ayen at llufan ajdid, ad d-ilal mezyud ajdid ar twacult, i ssmana tis snat, tamezwarut, ddurt-nni tamezwarut, neɣ tis snat, neɣ tis tlata, wagi waqila d lḥedd-ines i tcerɛit, ur yettɛeddi ara wis tlata. Acu lḥukm n wayen ixeddem akkenni? Tikwal nesseččay, tikwal nettṣeddiq s wayenni, mada bina ad nbedd ar temsalt-agi, xaṭer llan tikwal nettsel i lewjabat akkagi, akka n wakka, mxalafen, wa yeqqar akka, wa yeqqar akka. Mada bina, ncallah, ad nbedd fell-as. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, a wid d-ittḥessisen i tedwilt-agi, di tmurt neɣ berra n tmurt, merḥba yes-wen, merḥba yes-neɣ s amaṭṭaf-agi. Ad ibarek Ṛebbi di lweqt-nwen, u ad ibarek Ṛebbi di cci-nwen, d wayen yakk lli i tkesbem, ad t-iǧɛel Ṛebbi fi mizan lḥasanat. Bennisba i lɛaqiqa, lɛaqiqa d acu-tt? Ccṛeɛ yeǧǧa-tt-id, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeǧǧa-tt-id, ixdem-itt i warraw n yelli-s, i warraw n Faṭima, ad yezlu ma d-ilal llufan, ad d-yawi izimer, ikerri, axerfi, kul yiwen amek i s-yeqqar, ad t-yezlu deg wass n 7 ayyam, neɣ 14 n yum, neɣ 21 yum. Xaṭer lḥadit ṣariḥ deg wannect-agi, في سابع أو رابع عشر أو 21 من الميلاد-nni-ines. Yella di lḥadit المروي في أكثر من رواية عن صحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، mačči yiwen, mačči sin, i d-yenna: الغلام مرهون بعقيقته. Di riwaya nniḍen: مرتهن بعقيقته، تذبح يوم سابعه ويحلق ويسمى. Meɛnah ad as-isemmi bnadem di le septième jour. Lakin wa in kan kalimat yusemma-agi, llan wid d-ihedṛen ɣef ḍḍuɛf-nni-ines, axaṭer yella lickal. Tura nekkni nesɛa lqanun. Lqanun ass i ad d-ilal, ad imarki, semmiḍ ass amezwaru. Ula d rriwaya n lḥadit, yusemma-agi, aṭas n lɛulama i d-ihedṛen fell-as belli ur tekcim ara di ccerṭ n lɛaqiqa. Semmiḍ asmi ad d-ilal kan, ulac uɣilif. Tura llan ttsemmin à l'avance, surtout aqbel ad d-ilal, ass-agi. S l'échographie, d aqcic, d taqcict, ad heggin isem à l'avance. Ulac uɣilif, d lferḥ yakk, ncallah, lɛibad ad sen-d-ifk Rebbi ayen ad ten-isferḥen. U yenna-d: فأهرقوا عنه الدم وأميطوا عنه الأذى. Meɛna tura nekkni bac ad nekcem di daqa'iq l'umur ɣef lɛaqiqa-agi, d acu-tt, acuɣer, amrun ɣaybi. L'amr lɣaybi d Sidi Ṛebbi i yeẓran. Nekkni yumer-aɣ-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ad t-nexdem ma nezmer, ulac uɣilif. Walakin yiwet n lḥaǧa ilaq ad tt-nẓer, am wakken d-nehder di tedwilt-nni iɛeddan ɣef 6 ayyam Cewwal. Ur ilaq ara ad tuɣal d lferḍ, xaṭer tura llan kra n lɛibad ad ttkellifen iman-nsen ayen imi ur zmiren. Ɣas ad yili ur yezmir ara ad d-irḍel neɣ ad yuqem bac netta ad yexdem lɛaqiqa. Ṣaḥiḥ, المولود مرهون بعقيقته, lakin ma ur yezmir ara, ma yella ur yezmir ara, Sidi Ṛebbi ur t-ikellef ara. Lɛaqiqa d ssunna, d ssunna من السنن المؤكدة n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Am lɛid swaswa, am lɛid tameqqrant, l'uḍḥiya n wass n lɛid tameqqrant, ma yezlu bnadem deg wass n lɛid. Ula d ccuruṭ-nni-ines d ccuruṭ n lɛid, بالذات. Ilaq ad yili ikerri-nni ara tezluḍ salim min lɛuyub, ur yesɛi ara leɛyub. Ilaq ad yili fi, nini jumhur lɛulama, ɛla laqal mgaraden, ilaq ad iɛeddi 6 cchur i ikerri-nni ad t-tezluḍ, ma yella yesɛa lerwat, ma ulac si 8 cchur d asawen. Ayen imi yezmer bnadem, yenna-yak di 7 yyam-nni ad s-d-tseṭṭleḍ cuṭ ucebbub-nni yesɛa. Tella yiwet n rriwaya d-innan ad t-id-twezneḍ, وزنه ذهب وتتصدق به. Ccuɛirat-nni ad s-d-tgezmeḍ ucebbub-is. Ur yewwiḍ ara gram. Balak un centième de gramme, balak. Ad t-twezneḍ, ad t-id-twezneḍ ɣur win iznuzuyen ddheb. Acḥal i yeswa wannect-nni n ddheb, ad tṣeddqeḍ fi sabilillah. Rebbi ad iḥareb ɣef llufan, ama si lmess n ccayaṭin, wala lǧin, wala tiṭ, wala aṭas n leḥwayeǧ. Ṛṛasul ixdem-itt, nenna-d هذه أمور غيبية في علم غيب الله سبحانه وتعالى, yettweṣṣi-yaɣ-d. Umbeɛd lɛaqiqa-agi, mbeɛd ma temzel, imi d ccuruṭ n lɛid, كلوا وتصدقوا وادخروا, ad ṭebbqent fell-as ccuruṭ n lɛid, ad ččen cuṭ at wexxam, cuṭ ad tṣeddqeḍ i wigad ixuṣṣen, cuṭ ad tesferḥeḍ i wigad k-yettilin akked yeḥbiben, ama ad sen-tefkeḍ d aksum, ama ad tessewweḍ. Tura llan wigad d-iqqaren ala, ilaq ad tefkeḍ d aksum. Lakin nekkni ur d-nettaddam ara yiwen n ṛṛay ad nessewteɛ ɣef yemdanen. Axaṭer illa ṛṛay i d-yennan ilaq ad tṣeddqeḍ yakk d aksum, ur testuciḍ ara irkelli. Win yebɣan ad t-ixdem d taḍeggart. Ma yella tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad tḍeyfeḍ yakk lɛibad, ad ten-id-tawiḍ, ad ten-tesseččeḍ, akka i tuzzel lɛada akteṛ. U daɣen tesɛa daɣen le charme, ma txedmeḍ akkenni, at wexxam akk ad ferḥen, ad ḥulfun am lmezyud-agi sɛan amkan deg wexxam. Yeɛni أمور محببة شرعا. Faqat linsan ur ixeddem ara lumuṛ i ixulfen ccṛeɛ. D ayagi. Ad aɣ-iwefeq Ṛebbi, ncallah. Wagi, yeɛni, ɛumumen d lkalam. Akka i d lɛid, tafat-agi. Yiwet n nnuqṭa kan, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ma yella d ddkeṛ d aqcic, izla sin ikerriyen, ma yella d taqcict, izla yiwen. Lakin nekkni ur s-neqqar ara ilaq ad tezlum sin, axaṭer aql-aɣ deg yiwen lweqt iṣɛeb, surtout ɣef les fonctionnaires. Win i izemren, ixdem-itt, Allah ibarek. Ad yaɣ aksum, ad yaɣ ayen. U nnuqṭa nniḍen, nnan-d lɛulama daɣen fell-as, nenna-d 7 yyam, 14 n yum, 21 yum, ma ur tt-ixdim ara bnadem di tlata wussan-agi lmuxeṣṣaṣa, melmi tt-yexdem tujzih, faqat lfeḍl-nni-ines ad yenɣes par rapport s ussan-agi lukan tt-ixdim di tlata wussan. Ad yeɛfu Rebbi a Ccix Ɛemmic. Yiwet weltma-tneɣ tceggeɛ-d aseqsi-agi, teqqar iḍerru-yas akka, neɣ balak yeḍra-yas, ad tbedd i l'arrêt neɣ akka, yettaweḍ-itt-id yiwen urgaz. Meḥsub yettaweḍ-itt-id s wawal neɣ s wayen nniḍen, nettat tsetḥa, tugad lfaḍiḥa, ur tɛuned ara, walakin teqqim daymen di lḥira, tḥar amek ad texdem, tebɣa ad tsel i nnṣiḥa, acu ara yexdem wagi, xaṭer tḥuss am akken d lmunker, d lmeɛṣiya, akken i txeddem ad tḥir. Ma tɛeggeḍ fell-as, neɣ tejmeɛ-as-id lɣaci, ad tuɣal akken ma yeḥṣa tameṭṭut ar ɣur-a, nettat ay yexṣer akteṛ. Ma teskud atan balak urgaz-agi ur tettaṭṭaf ara lḥedd-is. Nekk ḥareɣ amek ara xedmeɣ. Ɛla kulli ḥal, lmuḍayaqat, d ttaḥerrucat, d les provocations, d leḥwayeǧ-agi, usant-d min maraḍ lmujtamaɛ. Lmujtamaɛ mariḍ. Ma yili yehlek lmujtamaɛ, kulci ad iḍru deg-s. Ama d win akken i la yettawḍen, ama d win akken i yettwawḍen, ama d win ara yilin gar-asen, axaṭer llant kra n lmabadi, lukan d lebɣi ad tent-nefhem f lmujtamaɛ, belli la ḍarara wa la ḍirar. Nekkini ur ttawḍeɣ ara, ur nebbceɣ ara, ur ttpruvukiɣ ara, wayeḍ ur issawaḍ ara lɛibad bac ad t-pruvukin. Weltma-tneɣ-agi, balak biniyatin ṣadiqa, llan lɛibad i tt-ittpruvukin, tessusem, yečča-tt wul-is, ad tehder, tugad dewren fell-as lɣaci dinna, ad tili tbehdila. Nekkni d acu ara nini i lɛibad-agi, ama d argaz ama d tameṭṭut? Serset-d iman-nwen belli d ayla-nwen i d wumi yeḍra wannect-nni. Teẓram lqiṣṣa-nni lmechura n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi d-iṛuḥ yiwen ɣur-s, yenna-yas: "Idhen li ya Rasul Allah fi zzina, aɛezzakum Allah, akramakum Allah." Yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, serreḥ-iyi ya Rasul Allah, ad xedmeɣ tucmit, ayen ur nlaq ara." Yuɣal yenna-yas: "Ṛwaḥ ɣer dagi." Llan beɛḍ ṣṣaḥaba i izeɛfen imir-nni, yenna-yas: "Anfet-as." Yenna-yas: "Ṛwaḥ, qqim-d dagi." Yenna-yas: "Ayagi tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad tqebleḍ di yemma-k, ad tqebleḍ di weltma-k, ad tqebleḍ di tmeṭṭut-ik, ad tqebleḍ di yelli-k." Yenna-yas: "D lmuḥal." Yenna-yas: "Ula d tigi tiyessitin n medden, tiyemmatin n medden, tilawin n medden, tiwelliyin n medden." Yenna-yas: "Nekkni d inselmen, ilaq am wakken ad ḥarbeɣ ɣef wagi, ad ḥarbeɣ ɣef wayeḍ." Nenna-d deg yiwet n tedwilt akkenni lwaziɛ lijtimaɛi ixuṣṣ-aɣ aṭas. Lukan di d lebɣi am akken ttxemmimeɣ ɣef yiman-iw, ad ttxemmimeɣ ɣef lmujtamaɛ. Axaṭer ma yexṣer, yefsed lmujtamaɛ, ad d-taweḍ ɣur-i ula d nekkini azekka. Ma yefsed lmujtamaɛ, ad yefsed uxxam-iw. Lukan ad nettḥarab fell-asen. Ihi nekkni ad as-nini i weltma-tneɣ-agi tamezwarut, kemmini iḥtasibi lillah, ulac uɣilif, Sidi Ṛebbi iɛewwiḍ-k. Walakin yella yiwen n ccerṭ. Ur tettiliḍ ara kemmini d ssabab issi ad kem-id-provokin yemdanen. D ssabab mubacir neɣ ɣir mubacir. D acu d ssabab mubacir? Ula nettat ad truḥ ad tprovoki. Ssabab ɣir mubacir, ma tels llebsa issi ad tt-id-provokin lɛibad. Ma tzewweq iman-is ɣer berra bac ad tt-id-provokin lɛibad. D acu d lhadaf? D acu d lhadaf si ttazayyun n lmer'a ɣer berra? Meɛnah am akken ma truḥ lfarisa ad theggi iman-is i wuccanen bac ad d-ẓedmen fell-as ad tt-ččen. Uccanen-nni ṭabiɛatuhum ad ččen. Wa in kan di'abu lbacar, Sidi Ṛebbi mačči min ṭabiɛatihim ad ččen, sayuḥasibuhum wa yuɛaqibuhum Allah. Axaṭer skecmen iman-nsen di lḥudud n Sidi Ṛebbi, walakin ula d win akken i yessawḍen iman-is bac ad yili fi maḥalli tuhma, ilaq-as ad iẓer belli yu'tem, ad t-iḥaseb Ṛebbi ula d netta yawm lqiyama. Meɛnah, ma yella d yiwen i ixedmen yakk lesbab issi usawa t-id-yawḍen. Tameṭṭut tesser iman-is fi istiḥya, ulac uɣilif. Ṛebbi yatakaffal, Ṛebbi ad s-d-yefk amnay sɣur-s, ula ma yella wi tt-yewwḍen. Walakin ma yella d tin iheggan iman-is i wannect-a, ad uɣalent akken s-inna Sidna Ɛumar bn Lxeṭṭab, inna-yas mawazin lquwwa. Inna-yas asmi nella neṭṭef di Sidi Ṛebbi ɛan qilla yenṣer-aɣ. Ama yella nuɣal neffeɣ si lxuf n Sidi Ṛebbi, ad uɣalent mawazin lquwwa. Win i izemren i wayeḍ yečč-it, Sidi Ṛebbi sayafṣilu yawm lqiyama deg lumuṛ-agi, mkul yiwen ad as-yefk aḥric-is. Awufan di Ṛebbi, ur nessawaḍ ara iman-nneɣ di tmezwarut, axaṭer lqawaɛid luṣuliya di ccṛeɛ qqarent-ak-d dar'u lmafsada awla min jalbi lmaṣlaḥa. Kkes lmefsada, kkes uguren, kkes ssebba i s ak-id-awḍen yemdanen, umbeɛd ma yella wi k-id-yewwḍen dinna Sidi Ṛebbi d awkil-ik. Netta ay iḥarben fell-ak. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix. S wawal i d-iteddun, aseqsi i d-iteddun, yiwet n weltma-tneɣ nniḍen, tḥekku-d ɣef yemma-s, tenna-k yemma tettuẓum, tettṣeddiq, tbudd ad tḥuǧ, tettmenni ad tḥuǧ, walakin ur tettẓalla ara. Mbeɛd mi tt-seqsan acu ssebba, tenna-as ur ssineɣ ad ẓalleɣ, ur ḥfiḍeɣ ara Leqran, ur ssineɣ ara amek ad rekɛeɣ, amek ad sejdeɣ. Tenna-k wellah lḥala meskint d tamɣart, ṣṣeḥḥa-ines kul d-ɛmel, tanɣas i tenɣes, nugad fell-as ad temmet, ad tqabel Ṛebbi, ulac taẓallit. Yerna ssebba-agi ur tettẓalla ara, ssebba i tella tawwurt i tcerɛit. Win ur yessinen ara, yella i tcerɛit d acu ara yexdem. Nekk ma d abina, inna-k, balak tesmeḥsis i nnuba-agi, ṭṭafar nnuba-agi, ad s-id-tefkem nnaṣiḥa, awal n lewjab ɣef win ur yessinen ara amek ad iɣer awal n Ṛebbi, ur yeḥfiḍ ara awal n Ṛebbi, hal yezmer ad iẓer s umesɣir awal n Ṛebbi? Tis snat, tani ilaq ad teḥṣu belli ayen ad texdem akkagi, ayen i txeddem akkagi-nni, ur ilaq ara, ur yettwaqbal ara, yerna d ayen ad tt-yessiwḍen ar ugur ameqqran, tecka tewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ḥaqiqatan. Nekni, ɛla kulli ḥal, di temsalt-agi n lqawaɛid n Lislam, ccahada la ilaha illallah d tamezwarut, ur sɛiɣ ur nesɛi ara lḥeqq ad tt-id-iqqar ara. Ma ur d-tenniḍ ara la ilaha illallah di lḥayat-nni-inek, ur tkecmeḍ ara ɣer ddin. Tagi ur sɛiɣ ur izemren ur tt-id-iqqar ara. Tamezwarut meẓẓiyet, tis snat, ad k-tt-id-yini bnadem, ad s-d-tɛawdeḍ xlaṣ, yiwwas ad tt-id-tiniḍ di lḥayat-ik. Ma yella ur terriẓ ara deg ubrid. Mkul lɛibadat i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, yettsemmiḥ-itent ɛla ḥsab listiṭaɛa n bnadem, walakin taẓallit ur tt-isemmeḥ ara. Ur sɛiɣ ara wimi isemmeḥ bac ur yettẓalla ara, ḥaca ma yella llant baɛḍ ḍḍuruf lqahira ideg bnadem yenɣa-t lweqt yakk d wemkan, balak Sidi Ṛebbi iɛewwiḍ-it, am uṣaḥabi-nni i ikecmen ɣer Lislam di ɣezwet Uḥud, isem-is Usayrim ibn al-Ashhal, ikcem di ɣezwet Uḥud ɣer Lislam. Akken ikcem ɣer Lislam, iruḥ ɣer Uḥud, inna-yas: "Ya Rasul Allah, lukan ad jahdeɣ, ad mmteɣ, ad kecmeɣ lǧennet." Inna-yas: "Ad tkecmeḍ lǧennet." Iruḥ ijuhed, mbeɛd mi icehhed, yemmut di lɣezwa-nni qbel ad yebdu akk taẓallit. Yuɣal inna-yasen Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Innahu fi lǧenna." Ibeccer-it s lǧennet. Wagi ur iẓẓul ara yakk, iruḥ ɣer lǧennet. Meɛna tagi ḥala xaṣṣa, min lḥalat lxaṣṣa. Walakin nekni ad d-nini, taẓallit ur tt-isemmeḥ ara Ṛebbi ula win akkenni ay yilin di sbiṭar ɛla firac lmewt. Madam ur iffiɣ ara leɛqel-is, ur ikcim ara di fuqdan lweɛy. Xaṭer taẓallit anwa umi tt-isemmeḥ Rebbi? Isemmeḥ-itt i win i yeffeɣ leɛqel, isemmeḥ-itt i llufan ur newwiḍ ara ɣer sinn lḥulm, isemmeḥ-itt i tmeṭṭut ay yilin fi ḥayḍ aw nifas, isemmeḥ-itt i win ur nessin ara yakk, ur isli ara yakk s ddin. Iɛic deg yiwen wemkan ideg ur t-iwwiḍ ara deg lexbar. Walu, ur iẓer ara yakk. Winna, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ma yella d win yeẓran d ineslem, yettṣeddiq, yebɣa ad iḥuǧ, yettuẓum, ixeddem lxir, nekkni ad s-nini, annect-agi n lxir yakk i txedmeḍ, txuṣṣ-ik tsarut. Ilaq ad s-txedmeḍ tasarut i s ad tkecmeḍ ṛṛiḍa n Sidi Ṛebbi bac ad k-id-yefk tasarut n lǧennet. Tameṭṭut-agi ad as-nini, tesɛiḍ iman, imi tugadeḍ Sidi Ṛebbi, tugadeḍ ad tesxeṣreḍ taẓallit, axaṭer ur tessineḍ ara, ur teɣriḍ ara, tugadeḍ ad texṣer tẓallit, tuɣaleḍ teǧǧiḍ-tt. Nekkni ad d-nini balak d liman-nni mi kem-yessawḍen annect-a, walakin mačči deg umkan-is i yella liman-agi. Walakin nekkni ad as-nini, ilaq ad teẓẓalleḍ, u lukan ad trekkaḍ kan d rrekka, ad d-teqqareḍ Allahu akbar, Allahu akbar. Ur d-qqar, qqar-d Allahu akbar akked subḥanallah. Mi d-tenniḍ Allahu akbar, qqar-d subḥanallah, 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 subḥanallah. Mi trekkaḍ subḥanallah, subḥanallah, mi tseǧdeḍ subḥanallah, mbeɛd sellem. Imi d tamusni d ad tt-yekksen, walakin ur sɛiḍ anwa i isemmeḥ Sidi Ṛebbi bac ur yettẓalla. Taẓallit-nnek عماد الدين، من أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. Ncallah ur nettaweḍ ara ɣer ddaraǧa n nhudd ddin s tẓallit, axaṭer taẓallit tamezwarut xfifet. Tis snat, imdanen akk ttẓallan, twaliḍ amek xeddmen. Kemmel tasarut-agi, ddem-itt, Ṛebbi ad am-yefk tawwurt n lǧennet, ad am-yini lli-tt s ufus-im tkecmeḍ ɣer lǧennet. Wa ad ibarek Ṛebbi di leɛmer-is, wa ad ibarek Ṛebbi di lweqt-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Iseqsi i d-itteddun, wis ṛebɛa i nnuba-agi n wass-agi, d yiwen n gma-tneɣ, yebɣa ad d-yaf tiseɣrit iman-is neɣ tawwurt iman-is. Yenna-k, hal zemreɣ ad menɛeɣ yessi neɣ yelli i lwert i ttrika, hal wayagi yettwaqbel i tcerɛit neɣ yettwaqbel i tin n lqanun? Qqareɣ ara tin n tɛerfit, tin n tɛerfit ani tikwal, illa kan timiwa i tmurt-nneɣ, taɛerfit tefsed, yerna d tin i ixulfen tacerɛit. Inak mada bik ɣer teckiḍ ad telliḍ tawwurt n tussna n tcerɛit i temsalt-agi, bac ur iḍerr ara maḥyaf, ur iḍerr ara ṭṭlam, ur iḍerr ara ttaɛdiya ɣef izerfan, ɣef lḥuquq n lmexluqat-agi i d-ifka Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ɛla kulli ḥal, tamsalt n lwert, aṭas n temsal Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-tent-id di ddin, di Lqur'an s tteɛmim, walakin tamsalt n lwert ifṣel-itt. Timsal nniḍen yakk i ikecmen, i yezmer ad yekcem leɛqel-nneɣ, ad tent-iwali, u ad tent-ifeṣṣel, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-yeǧǧa i nekkni bac ad tent-nfeṣṣel. Walakin tamsalt n lwert ur ɣ-yeǧǧa ara deg-s ula d ḥetta d lḥaǧa tamecṭuḥt, ula kan am uḥebbuy n lleft, ur ɣ-tt-yeǧǧa ara. Ayen, axaṭer d leḥwayeǧ i ɣer ur yezmir ad yaweḍ leɛqel-nneɣ. Tamsalt n lwert, ay atmaten, ur ilaq ara ad nbibb ayen imi ur nezmir ad t-nawi ɣer laxert. Axaṭer win ay yeččen lwert, d win ay yeččen ayla ugujil, walɛiyadu billah, Ṛebbi yefka-yas lwaɛid d ameqqran di ǧahennam, walɛiyadu billah, ma s ttamd as yili yeẓra, yili ur indim ara, ur itub ara. Wagi tura nekkni ad d-nini, luṣul di ccṛeɛ, melmi i yeǧuz ad yettwaḥeṛṛem uqcic neɣ taqcict si lwert. Llant tlata lmawaḍiɛ, imukan, ideg aqcic ad yettwaḥeṛṛem si lwert. Lḥaǧa tamezwarut tban, d lmut. Ma yemmut, ur yettawi ara. Ifat yemmut dayen, xaṭer yeffeɣ si ddunit. Lḥaǧa tis snat, ma yeffeɣ si ddin-is. Winna ireddden yeffeɣ si ddin, winna ccṛeɛ iḥeṛṛem-it si lwert. Ibeddel ddin-is. Lḥaǧa tis tlata, winna yenɣen lwarit. Aqcic ma yenɣa baba-s, winna yuḥramu min l-irth. Baba-s yenɣa-t ad yawi cci-ines. Alors, ma yella mačči s tlata temsal-agi, ur sɛiɣ anwa i yesɛan lḥeqq ad iḥeṛṛem mmi-s si lwert, ama d aqcic ama d taqcict. للذكر مثل حظ الأنثيين. Axaṭer nekkni, di tmurt-nneɣ, balak, yella cwiṭ n tmuɣli-nni i ttwalin zik zman, nekkni ɣur-neɣ, lǧiha-nneɣ asmi nnejman, en 1747, 48, deg yiwen umkan i s-qqaren taḥemmamt n At Bumehdi. Nnejman imeqqranen n tudrin, nnejman, laminat, l'arche, abetṛun, mlalen akken ma llan, bac netta ad kksen lwert i tmeṭṭut. Nitni dinna mačči d le principe n lwert i bɣan ad kksen i tmeṭṭut ɛla kulli ḥal, walakin nnan-as aberrani ur ɣ-d-ikeččem ara s axxam, tameṭṭut ma nefka-yas ayla ad d-tawi aḍeggal. I tura, subḥan Llah lɛaḍim, Rebbi yefka-aɣ-d bac ad nɛic, atan tura ass-agi aḍeggal yekkat-itt ɣer tnewwalt. I uḍeggal ma fkiɣ-as yelli, yelli i yeɛzizen fell-i fkiɣ-as, d acu ad d-rnuɣ? Ma yella terbeḥ yelli, acuɣer yeɛni, acu i xesreɣ? Ad awḍen lɛibad alma ḥermen taqcict si lwert, yili Rebbi yefka-yas ayla-s. Dagi ilaq ad nẓer belli qbel ad nili d wigad inekren liḥsan, imenkaren n leḥsan, neɛṣa Rebbi. Ad yili bnadem yeɛṣa win t-id-ixelqen qbel ad yili d amenkar n leḥsan. Fayagi, taqcict d Rebbi i s-d-ifkan, aqcic d Rebbi i d as-t-ifkan. Am wakken tameṭṭut-ik, keččini, tezmer ad d-tawi sɣur imawlan-is, asmi ad d-tawi tmeṭṭut-ik, tura neẓra lɛibad, wwint-d tulawin sɣur imawlan-nsent, ruḥen uɣen ixxamen. Nessen-iten lɛibad, iferreǧ Rebbi fell-asen, ɛicen di lḥif, asmi i yemmut uḍeggal-nsen, tulawin-nsen wwint-d aḥric, ayen akken i d-wwin ruḥen uɣen yis-sen ixxamen, iferreǧ Rebbi fell-asen. Acuɣer ad nḍeyyeq ddunit ay atmaten? Ur tt-nettawi ara, ata ur tt-fkiɣ ara i uḥric-agi. Ata win warraw-iw. Azekka balak arraw ad sxerben deg-s, wa ad xedmen deg-s ayen ur ilaq ara. Nekkini ad mmteɣ, ruḥeɣ. Acu i d-iqqimen? Wa ad ttuḥasbeɣ ɣef annect-agi ɣur Sidi Rebbi, ad iyi-ḥaseb acuɣer i t-kkseɣ i teqcict, yili balak deg-s i sɛiɣ nnfeɛ. Lbaraka. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب إليكم نفعا. Wagi d Sidi Rebbi d aɣ-t-id-yennan di Lqur'an. Idan ilaq ad nezwer cwiya leɛqel d lmeɛqul. Timsal-agi ur tent-nettawi ara. Aḥric-agi i nɛic ass-agi, iḍelli ur neẓri ara wi t-ilan. Qbel jeddi, qbel jeddi-s n jeddi ur ẓriɣ ara wi t-ilan. Ass-agi lɛibad ǧǧan timura-nsen, ǧǧan tiferkiwin-nsen, ruḥen beddlen tamurt. Acu d-yeqqimen? Ilaq ad nekkes lmizan-agi, ur yesɛi ara amkan-is di lmujtamaɛ. Kul yiwen ayen as-iqessem Sidi Rebbi, ur neẓri anida nemmet, وما تدري نفس بأي أرض تموت، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Idan bnadem ur ilaq ara ad yessekcem iman-is di lumur lɣaybiya, anef-as i Sidi Rebbi ad ixdem ccɣel-is, wa ad aɣ-iweffeq Rebbi ncallah. Ad k-yeɛfu Rebbi, kan akka ad kemmleɣ sswal-agi qbel ad nsali nnuba-agi. Yiwen gma-tneɣ, wellah, waḥed n yumayen-agi, iruḥ yers-d dinna ɣur-i, yesteqsa-yi-d sswal, tǧawbeḍ wagi. Yella lxilaf gar-as, snat yessetma-s, mmuten imawlan-is ǧǧan-t-id, netta yeqqim deg uxxam imawlan. Walaw yesɛa anda nniḍen, truḥ-d yiwet weltma-s, truḥ tettedder di tmurt-inna lɣerba, walakin ugur ameqqran tbeddel ddin-ines, tuɣal d tamasiḥit. Tettruḥu teṭṭalab lḥeqq-is. Yerna yessken-iyi-d ḥetta lafuṭuyat, tettɛelliq la karwani dagi deg idmaren-is. Yenna-d amek akka tura, yerna tebɣa, yenna-k tebɣa ad yi-tessufeɣ nekk i uxxam. Ṭṭalab lwert mačči ines kan. Lwert n weltma-s nniḍen, wala tedda-d yid-s, walakin tebɣa ad tessufeɣ gma-s-agi, yerna beɛd li tbeddel ddin-ines, tuɣal d tamasiḥit. Acu n nnaṣiḥa, acu n bac ur nḍellem ara lɛibad, yiwen i ibeddlen ddin-is yuɣal d amasiḥi ur yettawi ara lwert. Ih, ur yettawi ara lwert. Di ccṛeɛ n Islam ur yettawi ara lwert. Daɣen si lǧiha nniḍen, netta ma yemmut ur yettawi ara lwert-is. Meɛna dagi tbeddleḍ ddin-ik, tamsalt n lwert tefṣel gar-aneɣ. Dagi gma-tneɣ-agi ad iruḥ ɣer lqanun, ad iruḥ ɣer le procureur, ad iruḥ ɣer le juge, d nitni ad s-d-ifeṣlen tamsalt. Avec des preuves belli weltma-s-agi tertedd, tuɣal d tamasiḥit. Tuɣal d tamasiḥit, ccṛeɛ ur s-ittak ara lwert-nni-ines, u lqanun ur s-ittak ara lwert-nni-ines. U netta daɣen lukan ad yemmet, ur ttawiɣ ara seg-s lwert. Meɛna keččini, lukan temmet weltma-k-agi, ur tettawiḍ ara seg-s lwert. Axaṭer lmuslim la yarit wa la yuwerret, lkafir, lmurted, la yarit wa la yuwerret. Meɛna ula ma yella kra i d-yeǧǧa, ur t-ttawiɣ ara nekkini. Meɛna mačči d tamsalt yettwaḥqer neɣ d aya d aya, kseb ur ttawiɣ ara ula d nekk. Ccṛeɛ ifeṣṣel di temsalt-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ḥmic, ayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ ass-agi, yerna d timsal i iceɣben allaɣ n umdan daxel n tmetti deg lmujtamaɛ, yerna aytmaten ḥwaǧen ujabat-agi-nni, d ayen yessixfen taɛkumt n waṭas n wuguren i iḍerrun gar twaculin deg wayagi. Armi niveau i d-iteddun, ncallah, a Ccix Ḥmic, ma d aytmaten-nneɣ, akkagi i d-nessuli niveau n wass-agi, ad nemlil niveau i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.